Jeszcze pół godziny, szybko, szybko! O Jezu, dobry ten parasol w salonie. Kto zostawił go? Ej, buty byś przestawił, bo się który potknie, no. Zaraz goście będą. Ej, widział ktoś moją koszulkę? Ale się pośpieszcie szybko, bo zaraz goście będą. Część ten odwrót. Wydam mi Michał, odbierz tą pizzę, no. Ej, kto ma siano? Nie zapłacił mi pan! Witamy Was w programie Sekt Misja. Dzisiejszymi gośćmi są osoby misjonarskie Ariel i Roni, które przybliżą nam temat przełomowej ekspertyzy dotyczącej odnalezienia w toruńskich katakumbach publikacji kopernikańskich, z których wynika, że Kopernik była kobietą. To już 5. atak seryjnego mordercy Antona Pruszkowa w okolicy osiedla Słoików. W godzinach wieczornych na terenie parkingu podziemnego znaleziono zwłoki młodego mężczyzny, 24-letniego Michała Hansa. I z tego miejsca nasza redakcja składa najszczersze kondolencje dla rodziny ofiary i apeluje do reszty mieszkańców osiedla Słoików o zachowanie wyjątkowej ostrożności, bowiem seryjny morderca Anton Pruszkow nadal jest na wolności. A teraz głos zabierze świadkini tego zajścia. Panie, ja tu mieszkam 30 lat i nigdy nie słyszałem takiego huku! Normalnie. Ty boisz się? Strasznie. Ludzie się boją, wiesz, bo jesteś bezładny. Ale wiesz coś, tak? Tak jak ja. Znasz swoją przyszłość? Ja wiem, że znasz, ale tacy jak ty nie powinny żyć, nie powinny mieszkać na tej planecie. Ona jest ciasna. Wiesz co? Wiesz, co się stanie, wiesz, co ci będzie z tobą? Wiesz, gdzie strzeli, a może nie? Ja ci powiem coś, Michale, bo tak masz na imię, tak? Naprawdę. W moim domie rodzinnym leży stary manuskrypt, stara książka, tak? I napisano tam, że tacy jak ty, sługi szatana. Mój rodzaj będzie rządził 300 lat, jak zabije ciebie. Sługa szatana, Iblisa, tak napisano. Wiesz, kim jestem, nawet tak wyglądasz. Tacy jak ty to ostatnie pokolenie. Co? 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 Co chcesz? Co? Jesteś odklejonym wariatem. Nie. Głupie gadanie, jak każdy. A ty? Co robiłeś wczoraj? Impreza? A gdzie ty ludzi? Gdzie oni? Wyszedłeś z domu sam, nikogo tam nie ma. Jak to jest możliwe, że widziałem swoją śmierć w telewizji? Możliwy. I nawet wiesz, gdzie jest szczelnie, tak? Wiesz, gdzie trafię? Może tu? W kolano? Może serce?
Znam anatomię, tak? Studiowałem tam kiedyś. To co? Wiesz, kiedy umrzesz, to jest ostatni dzień, ostatnia godzina, może ostatnia minuta? Powiedz mi coś. Znasz więcej. Tak myślisz? Ja będę żył wiecznie, a ty nie. Twój koniec nastąpi. Wiesz, mógłbyś zmienić kres swojego życia, ale jesteście ostatnim pokoleniem. Was już nie będzie. To Jak jest się uwolnię, to koniec. cię zabiję. Żartowałem. Nie będę strzelił. A może ja cię zwolnię? Może będziesz żył. Chcesz żyć. Ludzie chcą. A ty? Co milczysz? Każdy chce żyć, Tak? więc mnie wypuść. Dobrze. Odpuszczę ciebie. Odpuści twoje grzechy. Będziesz wolny. To koniec. Wtedy, gdy się najmniej spodziewasz, nagła wiadomość pchnie cię nożem. Tępy, znajomy ból, znów stare blizny się otworzą. Nocą przy małym tranzystorze mróz mi pokąsał mózg i dłonie. Speakera chłodny głos sprawił, że wiem już jak się tonie. Życie to nie bajka, to mała wojna duża, przepychanka. Lecz nie ma tu wygranych. Nie omijasz losu, nie oszukasz przeznaczenia. Rzeczywistość kieruje jednostkami i każdy chce walczyć, lecz nie każdy to pokona. Cienki lód, kruche szkło, Przenis J, Brian Jones, Jimmy H, Anna J, kruchy lód, cienkie szkło, Steve McQueen, Robbie S, Johnny L, Elvis P, martwy film, martwy blues, kruche szkło.